Yep. Kí ló ń ṣẹlẹ̀? Papaya. Papaya. Nwanne. The whole Ayeze. Papaya no dey get power pass. Ayeze. Kí ló ń ṣẹlẹ̀? Ah! Na-eji nwayọọ, na-esi gị ji nwayọọ. Onye gba ọtọ adịghị etinye aka n'akpa. This papaya we see dey call papaya, papaya, papaya. Who be that guy sef? Eh? This papaya sef, who be the papaya? Bro, I dey vex, I dey vex. We need to do something. We need to do something. We need to show this papaya say na we get this Ogbe. I dey vex. Ah. The only solution to catch papaya. All in power dey for the jacket. What you for? With the cap. With the cap. Need to hold papaya. We need to grab him. Grab papaya. Grab am. Catch papaya! Catch papaya! No dey. Praise Nwanne, ka anyị gaa nụ. What you for? See that cap wey papaya dey wear. So, Ha. After all those things, look. Only dem go bring papaya one life. The cap! Papaya! That jacket, no wahala. Papa, e don be for you. E don be. E don be. But let me tell you. Let me tell you, nigga. Let me tell you. Monkey wey like banana no know say bitter dey. Until dem grab am. We don catch you. We don catch you. Papaya! Eh? What the fuck? You dey do anyhow for street. What's up for? What the? We go kill you. Ogun go kill you. If Ogun no kill you, me Ogun go get problem. Ogun go kill you, papaya. Papaya, today you go collect. We don hold you. Today you go collect. Take this nigga, take this drama. If Ogun no kill you, papaya. Let's go. Papaya. E don be, e don be. E don be. Make I tell you. E don be. See, no be say we dey call our mama mommy, no be say we no know her name. Na based on respect. That respect, you don get am. Later, you don get am. Who be you? I go treat your fuck up. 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 Papaya! It's over for you! Say Papaya has been kidnapped. No. Papaya was kidnapped by Egerese, the native doctor. Are you sure of what you're saying? Yes, I'm very sure. You have to go after them. Find out where they're taking him to immediately. This is not. It's very obvious that Papaya is not in a good condition. You have to prepare yourself. Prepare yourself. Go after them. I tell una say I go deliver, and I don deliver. Papaya! I tell you. Ẹgbẹgbẹ̀rún Samuel kò lè sá mọ́ Ọlọ́run lọ́wọ́. You dey do anyhow for street. Mo sọ fún ẹ, kó o ti fọ́, go chop am. I go kill you. Alaye, any matter wey pass Matthias, I no go carry am. Alaye! Alaye! Na me be Papaya the adviser. Alaye, any matter wey pass Matthias, na me dey carry am. Na me dey carry am. Papaya, you don dey do do do. You don dey do overdo. Monkey wey like banana. Monkey wey like banana no know say bitter dey until we grab am. We don catch you, Papaya. We don catch you. If I wait for you until you die before I bury you, I dey waste my time. I dey waste my time, Papaya. I dey waste my time. Nature, na because say Mr. Focus no focus on Mrs. Focus. Na make dem born distraction. Nature be distraction and na me go kill you. Na me go kill you. Na me go kill Nature. Na me go kill you. You fit kill me physically, but spiritually, you no go fit kill me. You no go fit kill me. Papaya, you think say you strong, but today you don meet your head. Papaya. As I sabi the area. You know say Warri no dey carry last. I sabi the area. Alaye. Do it all for. Guys! Bury this guy. Bury, do it all for. Bury this guy! Papaya. Yala ya. Papaya! I know that you have heard that Papaya has been kidnapped. You lied! You lied! Papaya is not kidnapped. You don't understand the why. As you can see, I, Zumba, I do not have time for this. You get behind me! Hey! Daughter of Ezewai will kill you. And that will be the end of you and Papaya! What happened? Papaya is dead. It's not true. Cannot be true. Yes, it's true. Clear your mouth. Yes, Papaya is dead. And you are the cause. You are the cause. Calm down. How dare you? You are here and you can't do anything about it. You are a disappointment. Papaya is dead. You are the cause and you can't do anything about it. Quiet! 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 Keep quiet. Hey, you. Were you able to find out where they took him to? Yes, official. Have to take us to that place immediately.